Mu gihe igihugu kitagendera ku bantu barusha ubwenge abandi, iterambere ntiryoshoboka. Ivyo ni bimwe mu vyiyumviro umuyobozi mukuru wa BMBC Group yashikirije mu kiganiro twabashikirije icenzo c'iterambere, aho twamubajije ku ntambamyi abona nk'umuhinga mu bijanye n'iterambere, intambamyi ituma ibihugu vya Afrika bitigera bitera imbere ku rugero rushimishije. Aravuga ivyerekeye ibisata bitandukanye vy'abahinga. Ubwa mbere aravuga yuko naho abantu bakunda kuvuga ivy'amahera, mugabo amahera atigera aboneka cane ahantu hatari abahinga batandukanye. Ni nk'uko rero mu gihe abo bantu batabayeho neza, Afrika ntishobora gutera imbere. Kugira ngo abo bantu babeho neza rero, nuko habaho amahiganwa, hanyuma bakamenya umuhinga asumvye abandi muri ibi canke biriya ari mu gihugu wariwe. Ni bimwe bita ama award, competition canke ama brevet. Ivyo bintu vyose basiguye ukuntu vyogenda, bigatuma Afrika ireka kugoranwa ubutare, inzahabu, ibitoro ndetse n'ibindi vyinshi Afrika ifise bitandukanye, mugo bikaba idashobora kuvyungukirako kubera idafise abahinga. None abahinga Afrika isanzwe ifise bofasha gute kugira ngo Afrika itere imbere? Bomenyekana gute? Ni gute bohabwa agaciro? Nivyo tuza kuvugana muri kino kiganiro namutumiyemwo. Ibi bintu je kugira ntunganye BMBC nigishije n'abadiaspora, nibo banyigisha ukuntu hariya batunganya akazi bakambwira ati tugize ukuvyo reponda kuri ndakurikira rero ibintu niga by'ukuntu mu by'iterambere, ukuntu muri Amerika batunganya ibintu muri bijya bihugu Amerika za Canada bijya bihugu bama bakoresha abambere, uwambere yamazwi yama no makampani hadugu wambere arusha abandi buhinga, ntavyo kuvangura ngo ndazinanye muri bijya bihugu bakoresha abambere. Munaho buri mwirabure mama mari hagufata nabi mugabo uciye ubwenge ni wowe utwara ivyo bintu. Rero ngaha turakeneye kugira amakarase matuma abambere babaho neza mu domene atandukanye. Navuze ko ari amabanki nayibonyemo ngaha, nanje muri BMBC zobipanga neza ku buryo abambere barusha abandi gukora neza, badakorana imyavyi, bagira ubushakashatsi, barinda bakora batidoga, baciye ubwenge, babaho neza kurusha abandi. Kuko urumva biraboneka ko ari byo bintu bituma umuntu yitanga kurusha uko bavuga ngo kurengana n'imbibe umuntu yari yifiseko. Rero kugira ngo dutere imbere muri Afrika, maze igihe mubimbaza nababwiye by'amahinguro ukuntu bigenda, narababwiye ibyo butare ukuntu bigenda, narababwiye iby'inyubako, byose narababwiye ukuntu bigenda. Kugira dutere imbere bisaba yuko umathematiciye wa mbere, umufizisiye wa mbere, umuhinga muri resistance des matériaux wa mbere mu gihugu, umuhinga muri robotique, umuhinga muri génie maritime, umushimiste ari mu bambere, umuelectromécanicien wa mbere, n'umuelectronicien wa mbere, n'umuhinga muri informatique, n'umuarchitecte wa mbere, n'umuengineer wa mbere, n'uwo muri po ejose wa mbere, n'uwa kabiri, n'uwa gatatu, n'uwa kane, n'uwo muri voie ferrée, n'umuhinga muri sport yiruka cyane muri mu by'amakinga, mu by'amamoto, mu bya culture nk'akarakora ibya mode, musique, umugitariste wa mbere, umuhinga mu by'umurimyi wa mbere arima neza nk'uko leta ibishaka, umuhinga mu byo korora wa mbere yorora ingurube canke yorora impene canke yorora inka asomvye abandi afatiye ku byo leta ibishaka, umuhinga mu byo kugiza uburaro nk'ibidukora twige muri BMBC, umuhinga mu bya transport canke mu bya aviation. Abo bantu nifoke babaho neza hamwe bategera bifuza ukuntu umugwiza atunga abayeho canke ukuntu umunyepolitike abayeho, hanyuma abona ko atacabariye. Burya muri Amerika abahinga muri ibi ntusanga banifuza kuba urugero rw'abanyepolitike canke ubw'aba-entrepreneur canke ubw'abatwara amabanki canke ubw'abadogiteri canke iki. Usanga abantu systeme zaho zibahama ubushimwe n'amahera yo kubashigikira atuma batifuza abo bandi bantu. Urumva ko rero intuzeya intera ikiri ndende. Bijya byose bibazo mubona muri Afrika, ibihugu bifise ibitoro bitimba ngo bishobore, ibihugu bifise amadiyama bitimba ngo bishobore, bidahingura, bifise amashamba bidahingura n'intebe, ibihugu bifise za nikere nk'aha iwacu bifise n'iki. Ikibazo kiri hehe? Abahinga b'ivyo bintu bavyize usanga batarazwi kandi bahari. Nk'ibyo muri mode, gutamba, gukora impuzu, muri muzike, abajya ba Satubi na bafizo, bari Noji, ba Dramati, ahanihe ninde ba Kiriku, urabona bajya boshaka guteza imbere umuziki n'abandi batazwi bane bajya muri celebre ninde Mr. Aye Fernando Aye turi kumwe, bajya boteza imbere umuziki. Hamwe ho bari award ituma uyitsinze ku mwaka aronka 200 millions 300 millions.
bajya bokora cyane hamwe umuziki vuma nk'ama company irakora muri entertainment mubonye rero Diamond akomeye ni kubera systeme akoreramo petete ituma ashara kuzuza ama stade kugira yuzuze nuko bya bintu biri nk'amahera hariya muri kijya gihugu bizana amahera rero mubonye nutubaze ngo okubera iki ngo satubingo watabiki niki akorera muri environment iri nk'amahera make nta investment yabishiramo habaye ku mwaka ihiganwa ryabo muri mu muziki lituma uritsi wa mbere ayitsinze aronka 200 million wa kabiri 150 million wa gatatu 100 million wa kane 50 million umuziki wotera imbere gushika hamwe abantu batamenya n'ikintu byagenze hamwe Primus League wa mbere ayitsinze yoronka 1 milliard canke 2 milliards de francs kipe ya mbere ikaronka nka 2 milliards hagitsinze Primus League canke arenga donke wocubona Burundi wayo muri gutwaye kandi kweriki ni higanwa ririmwe amahera. Ndabahaye ikaze rero kino kiganiro kiraza kubafasha gutahura igituma umuziki mu Burundi udatera imbere amahinguriro n'igituma tudashobora gutora ubuhinga bushasha niwacumviriza uraza gutahura neza aho ingorane iri. Muri make rero umuyobozi wa BMBC Group yavuze yuko atamahiganwa nuko igihugu kidashaka kugendera ku basumbya abandi iterambere ridashobora gushoboka. Ni mumwumvirize mu biganiro tumaze imisi tugira aho bambaza ku vyerekeye ivy'iterambere hari ikintu ntari bwabigisha ibintu vyinshi mwumva bavuga abantu bavuga byo guteza imbere amasosiyete byo kwiteza imbere byo guteza imbere igihugu bireka gukunda kubera ibintu ngomba mvuga we nimba udateye imbere nimba atavide yabidateye imbere nimba societe yawe irondera abahinga kababura nimba igihugu irondera abahinga kababura nimba nawe nyine udaciye ubwenge bivuye kuri ibi bintu mvuga ngoma ndabasigurira mugaruka ku cyuko nababwiye yuko byose ari mu mutwe iterambere mu by'ukuri ridashingiye ku bwenge ntiryorama kuko hari ibintu abantu batagura amahera bashaka kugura imodoka bashobora kugura indege ariko ntushobora gukora indege kubera gusa ufite amahera ntushobora guhingura indege ntushobora gukora pièce yayo kubera ufite amahera ntushobora gukora ipine kubera ufite amahera gusa ntushobora gukora imoteri kubera ufite amahera iterambere irirama kubera rishingiye ku bwenge kujya rero mu nama ibihugu bimwe bidandaza bitoro hari ibindi bihugu bidandaza ubwenge haka ibihugu bimwe bidafise ivyo by'ibitoro bidafise amadiyama ugasanga bace bidandaza ubwenge bw'abavyo ubwo bwenge bukadandaza n'amasosiyete bukadandaza n'abanyenebwo bukadandaza n'ibihugu rero ngaha mu Burundi turafise ikibazo gikomeye nka jewe ndumukoresha muri BMBC Group mu kibazo ca mbere ingorane ya mbere usanga dufise ni yuko abakozi babishoboye bagoye kuronka abantu bose mwumva igihugu cyuzuye abantu bashomereye babura akazi ntiwibaze ngo urondera nk'abahinga ba mbere urabaronka igihugu kirafise ingorane zo kuba zidafise abahinga botuma gitera imbere les entreprises nk'uko iwacu hariho ubuhinga urondera ukabubura no mu bintu bisanzwe pratique guteranya ibintu guteranya imbaho guteranya ukabona ko abahinga tutabafise byari message n'ibindi bisa n'ivyo bitugere mu bintu birebire byandi masiyanse nza kubabwira muri make ibyo bintu tubibura abo bahinga tubibura kubera ko ngaha mu gihugu iwacu no mu bihugu byo muri Afrika byinshi nkaho je nshika abahinga amasysteme bakuriramwo abigisha ntabaha agaciro umuntu ariga nka universite kuzoba nk'umu engineer akora muri nk'ibidukora ugasanga mu mutima we haturuna gusa amahera kuva muri mwaka wa mbere wa kaminuza ibyo kuba musiyanifike akomeye sivyo biriyo kubera muri societe tubamo aba scientifique aba technicien supérieur bakomeye ivyo bintu bitabatunga neza rero niho nshashika ku kintu bita
competition, ikintu bita competition. Mwumvise Amerika, entreprise yose ikeneye umukozi w'umuhinga imurongo. Muri Amerika hoho nka societe yacha kwimvira nk'ikintu gishasha yokora kitabaho, igacigenda igafinansa recherche muri universite yinaka. Universite Kamaratruwaza iriko irakora kuri commande y'umu entrepreneur yavuze ati canke ya leta tuma dukora ibintu bimeze uko mugabo iyo forma ntiriho. Rero tufinanse les chercheurs mu makaminuza bayitore. Ivyo birabaho mu bihugu nka Amerika, nico gituma ubona itwara ibindi byose byo kwisi. Bashira amahera menshi mu by'ubushakashatsi no mu gutunga neza abahinga kurushangira abashira mu bindi bintu byose. Nico gituma ubona bakoze indege imeze uko uyu mwaka, haba hariho iyindi izosoka muri 2030 isuma 10, haba hari izosoka muri 2050 bariko barafinansa itaranabaho. Baguma barondera bishasha, abahinga babo baguma barondera kugira none societe zikeneye abakozi zibaronke bateye imbere. Igihugu kirakeneye kibaronke, amashirahamwe yakeneye ayaronke, Afrika itera imbere. Habuze iki? Habuze amahiganwa kugira ngo umumatematicien wa mbere mu gihugu abazwe. Ubonye nk'u mu Burundi atakarasema ihari itubwira ati Romeyere mathématicien mu Burundi n'uyu, mu kuvuga le domaine ni fa gutera imbere. Ivyo navyo byo bitwara isi, nivyo byigisha aba scientifique bakora amabombe, bakora ama satellite, bakora ibiki, c'est la physique, c'est les mathématiques, c'est ibintu nk'ivyo. Rero umaze kubona ata ku mwaka cyangwa imyaka ibiri ata competition muri mathématiques mu gihugu ihari, hanyuma uyitsinze ukabutomona afite imodoka nziza, hanyuma bavuga bati je modoka bayimuhaye igihe yatsinda muri competition de maths mu gihugu. Muri kaminuza ugasanga turazi ati umunyeshuri aheta abandi bose muri mathématiques n'uyu, kandi leta iramufise kwijisho, ama societe aramufise kwijisho. Ivyo ndiko ndavuga ntibiri ngaha, ntibikorwa muri Kongo, ntibikorwa mu Rwanda, ntibikorwa muri Tanzania, ntibikorwa muri Nigeria. Ahantu hose bikorwa hacatera imbere, nta gihugu na kimwe kibikora kitateye imbere. Rero umaze kuko ngaha mu Burundi hariho n'abahinga bakora n'ibigendajuru, bakeneye gusa ko amahiganwa barosorotise batunge neza. Hanyuma hariho nkandi masiyanse ngaha atuma mu iryo terambere ibihugu bifise abahinga cyane bagira physique de laser, physique de laser, ibintu bijanye na infrarouge, ibintu bijanye na ibintu byinshi mubona bitwara isi nk'ibyo kora muri armement, muri transport aérien canke maritime hehe. Utaramenya umufizisiye wa mbere igihugu gifise, umenye wa kabiri, umenye wa kane, umenye wa gatanu, education bazokama bigisha chakane la physique. Nizo gaturonka abahinga badekuvura ibintu canke imbere bametiriza n'amasiyanse amaze gutongwa. Kuko umuntu yiga ibintu avuga ati reka nige kugira ngo ndonke diplome, hanyuma bazobona kuri ze kaminuza bangira umushikiranganje, bangira umudekteri, banjane muri BMBC gukora yo mbuki niki. Mugabo nta investissement zituma umuntu abifise iyo baho neza, hanyuma aca avuga ati rero ko jewe mbaye wa mbere mu Burundi nkaba nigisha ibintu abafise amarosheje amaze gukora ngano nuko ko ngeze ngaha, ko bishobora kuntunga mbere ntari umukadre muri BMBC, ntari umukadre muri Sojeya, ntari umukadre muri inde, ko leta ndumuhinga ifise systeme izituma ngo bandosheresha musheshere wa kaminuza canke independent. Mugabo fise aho duhurira n'amahera y'igihugu kubera ndiko ndateza imbere ubuhinga. Uwo muntu adafise iyo assurance ntaguma arondera ubumenyi cyane muri physique. Igihe cyose muzozana ni frigo tuzoza kurondera umunyamahanga yikora. Kubera iki? Kubera yuko ababize bo ngaha nta hantu na hamwe igihugu categuye systeme yo ngaha hajeje kubafata neza, babeho neza. Oya rero naho mubona wumva ikintu cyose cyo muri Afrika kazamva n'igihugu nk'iki muri canke muri Aziya kije gusenya amasezerano tuzoza kurepara nk'akarorero nka hemodialyse, tuzoza turarepara nk'ivyo muri biomedical, ibi
uzaturayipara nk'ama radiographie tudaripara nk'ama scanner uwero probleme umurundi yavyize hari gihabona umenga ngaha nta forma ahandi babikwigishije bacagu confina muri laboratoire ukatohoza imwe wiga hanyuma ugatanga gukora ibintu by'iwabo nk'abakora amasysteme mashasha muri imagerie médicale bigenda gute babara abantu bigishije n'ibigo byabo bya radiographie bya IRM bya scanner n'ibindi bisa n'ibyo byo kwihweza umubiri w'umuntu hanyuma leta zikabaha les moyens de recherche mu myaka 5 zabo badekuvuye iyindi appareil izo version zisanzweho no kuvuga investissement urumva harabaho amahigano igihugu cama gifise amakarasema mu masiyanse atandukanye nk'ubu mu bya resistance des matériaux navuze da physique umuhinga tukaruzi muri resistance des matériaux umuhinga wa mbere mu Burundi wa kabiri no gatatu wa kane naba no kuvuga uyu uri kuri nko mu bintu bya engineering abahinga bahingura ibintu baba bakeneye kumenya ego natoye systeme na kimodelije na kibonye ibizo transmission zogenda gutya bizo kora ukunuku bashavuga ati none igikoresho nzokoresha ubutare nzokoresha nubuhe reka umufizisiye rero akwigire equilibre yacu la physique ndiko ndabereka akuntu igiterambere bigenda iyo ndabwiye ko iterambere atari mino myaka ifa gutahura ibintu ndiko ndavuga ko tutabibona ngaha Afrika nizotera imbere muri ino myaka 30-40 nkuko tuvyifuza kuko numva ni mu mutwe rero kuko nukuvuga umuntu mu Burundi barashaka gutora imashini nk'umuelectromecaniste akayumvira mugaga cabura umufizisiye igama equilibre yayo kuko niyo uri kuramurondera kubera atakarase mihari nukurondeza ntubuzi competence yiwe n'ibindi ndaza kubishikako ivy'ukuntu izo competition zibaye zituma ukeneye umuhinga mu gihugu bumuzi afise na homologation n'ibintu byose bimeze uko byerekana ses compétences kubera compétence ça ma diplôme non compétence ni umuntu avuga ati nanditse ibitabo bingana uko hanyuma j'ai découvert iyi machine nakoze kwipa jimeze uko nuko igihugu caranteste kinshira kuri no niveau voilà rero urumva nta muhinga muri robotique byo ntibinigishwa ngaha mathématique les des matériaux birigishwa mugabo la robotique d'assemblage nkaziya dukora mu Bushinwa canke Buraya canke muri Amerika aho imashini bayi amarobo baya parametre kona tuzaratora ivyuma ziteranya imiduga ziteranya amapare ufise ziteranya amakamera turiko turakoresha so umuntu agira ntuze ya mavisi so umuntu adana foreze batobore c'est tout est robotisé ibyo ntibinigishwa ngaha umaze kumva robotique itigishwa cyane mu Burundi iterambere n'ibishoboka c'est impossible nukuvuga amahera tuzoshika ko dukuye mu byo turiko turakora muri BMS makori tutogoma tuyahemba abanyamahanga bigisha ivyo bintu bihambaye bitwara isi muri make ndiko mvuga ku byerekeye iterambere ry'amasosiyete giwawe personnel kugira ngo none tumenye umuhinga muri mathématique muri physique muri resistance des matériaux tumenye umuhinga muri robotique d'assemblage muri génie maritime tumenye umuhinga muri chimie tumenye umuhinga muri électromécanique muri électronique muri automatisme tumenye umuhinga muri informatique tumenye umuhinga muri architecture wa mbere tumenye umuhinga muri pont et chaussée muri les voies ferrées uko ndavuga ibintu by'ibisata bitigisha no muri kaminuza ngaha bitigisha no muri kaminuza none numva ko iterambere cyari gorana ngaha bwa mbere murumva ko ibintu bituma ibigo bitera imbere ibindi twege nta nivyo twiga amashuri ngaha nivyo tuvyize nta competition ihari nk'ibindi ariko ndavuga ibijanye na pont et chaussée mana nta bihari ibintu bijanye na génie maritime byo tuma bakora nta bihari urabona rero iterambere cyo tuma twege tugomba gukora nk'amato muri BMBC umuhinga tushobora muri Cameroon canke tumukure muri Philippines canke muri Chine
amahera aguma aja mu bafise abahinga naho dufate nka Banki Mondiale yo finance nk'isosiyete nka twebwe canke leta canke bade canke Ecobank canke ikindi kintu. Le problème est où ya entreprise yarose kiraka cyo kubaka nk'ikiraro canke centrale y'umuyagankuba ziya za GGMRM, bamwe bazana amahera baca baza bizananye n'abahinga babizi bazoyahembwa donc asubira hari ntumviterambere gituma duma dukwepana kubera iki nitwigisha bino bintu nituvyiga. Hanyuma abavyize rero no ngaha barahari, hari abahinga muri mathématique, physique, résistance des matériaux, robotique, génie maritime, baba baravyize chimie. Ibi nivyo bitwara isi naho wodandaza gute abantu udafise abahinga ntuzokwigira bikorera n'igikwasha, ntuzokora radio, ntuzokora telefone, ntuzokontrola ikintu na kimwe muri automatisme, muri informatique iri avance, udafise abahinga muri architecture, muri infrastructure, muri po et chaussée, ntugira abahinga muri les voies ferrées, amahera yose azokora bino bintu wawe la moitié azosubira iyo yavuye canke ayo wari ufise uyahemba abahinga baza kubikora. Ufise bano bahinga kubera umva ibihugu bitafise ari byinshi, amasosiyete atafise ari menshi, uzamva banki yo muri Kongo y'Kinshasa baca bakora kwisi yose. Uko ubona uye mu Burundi amazina yose amarisha kubera aba Nigeria, bajya abantu urumva baramenye bati twege bari abantu amahera bo muri Afrika tuzojanayo kugira tuyabaje ko twogenda gute, reka twigisha abahinga bijya bihera babure ukuntu babikoresha. Donc tiyo oblige umuntu yubaka ikiraro kumukora muri triki canke yubaka inzu ndende tuzana umuntu avuye muri bijya bihugu. Rero nayiko mvuga ivyihiganwa rero muri ibi bihugu ndiko ndavuga leta ziragira amakrasema hakora amahiganwa muri Amerika. Donc muri Amerika uri umuhinga wa mbere muri ibi navuze, muri secondaire ugatsinda ibibazo muri secondaire ukaba wa mbere, kaminuza nturiha n'imidugu genderamwo guhera gukira umwana nimba uri mu 10 ugatsinda des examens ukaba wa mbere muri mathématique muri Amerika. Uhera muri uwo mwaka nyene ama kaminuza akwantretainer kugira ngo uzuze kwiga iwayo, ama societe aguma guswiva. Uri umuhinga muri informatique bagwa tujya mwana rabria za Google zande ziguma za Oracle zande ziguma ziguswiva zivuga tuyuye ni gikoko wewe bagara kuriha ibintu byose baguma gufrata. Ni kuvuga haba amahiganwa rero bakamenya aba mbere. Urumva iyo igihugu gitunganije nkena ayo mahiganwa ku bahinga baca baho neza kuko kirabaha nk'impapuro bita ama award ziri accompagné n'ubushimwe, ku buryo umuntu yabaye wa mbere muri mathématique bamuha 100 agaca gura imodoka agaca mera cyo kimwe n'ujya muntu yabaye wa mbere muri course muri marathon international. Munyumvirize igituma donc Afrika by'iterambere bizoguma biri inyuma kunyene kuko turondera tuyumvira ko byokunda bijya byo muri Aziya byakunze kubera ibi. Hari biganiro nkurikirana by'ukuntu by'iterambere bigenda byakunze kuri natwe muri BMBC utuye mubona duhenda dushira inguvu nyinshi mu kwigisha abakozi ku buryo idiplome yose office ngaho idakora utazanye ubuhinga tubone ko uri wa mbere nyene ntacikumarira. Yego urumva kubera atamahiganwa ari mu gihugu kandi hari n'ibisata bitigishwa ngaha kandi tunakora muri Kongo usanga no muri Tanzania ari uko nyene atavyo bafise n'ahandi kubera urumva umuco wa Afrika ukurondera aho ibintu vyoroshe. Ucubona yuko babahinga bafise bwa buhinga rero kubera atahana hamwe hariho palmarès liste yerekana wa mbere wa kabiri donc amakarasema n'uwa mbere mu Burundi ntiyumva ko yubashwe muri ivyo bintu muri mathématique. Mbere usanga nkayi wacu umuntu umva ko mathématique umenga n'umuntu asanzwe handi banagutinya. Rero iyo abo mathématicien hariho ama award atuma umuhinga muri mathématique aronka gashimwe gusuma kujya ko umuhinga mu byo kwiruka kujya kwa Francine niyo saba kujya kwa Verice niyo ngabo kubera batsinze muri mathématique mu Burundi karonka imodoka n'inzu nziza. Ivyo bintu mu Burundi babikomeye abashinwa n'abakira bakeneye abahinga baza no kwaguranga kuko naba baza gukora akazi mu mahanga n'uwo n'ikibazo gica kiba uri mu Burundi kubera iyo education itari eleve ugiye mu bindi bihugu haba ingorane yihe nta buzi bw'abakadre abagenda ariko barakora bagenda gukora ketse nk'abaganga kubera iki urumva nibo abaganga nibo bagira pratique ndende cyane wana kujya kuntu bakuriye ama pratique n'ibindi. Rero murumva ko uri umushimiste hakamahiganwa mu Burundi ukaba mbere ukabufise izo nyandiko no kuza kuronka ubuzi mu makaminuza mu laboratoire mpuzamakungu ntibikugora kuko ico gihugu kigira ivyo urumva kiba kiri muri bike kibikora donc ama laboratoire mpuzamakungu canka komakomeye biroroshe ko aza guhiga abahinga mu Burundi. None nk'uwo gutuma architect wa mbere mu Burundi uwo mumenya gute kubera nta mahiganwa hari. Muri Amerika haba hari ama systeme yama atuma umuntu awa mbere azwi yamazwi mu kintu cyose babana nakarasa no mukaza kavuga ati wewe uyu ni category A uyu ni B uyu ni 3 uyu ni C uyu ni D bama bazi ucompetence ngaha. Rero umenga diplome ni competence. Hanyuma aba baciye ubwenge mu bintu kenshi ari byumvira umenga ntibariko barabaho neza kwera ivyo bintu bazi ugasanga kuburyo usanga n'umuntu atabishoboye ariko ari ipima ku muhinga muri shimi nawe akabara n'ukuntu avuga nta n'ikintu kivyerekana ko ari umuhinga atari diplome canke sinzi kuvyumva. Rero amahiganwa
muri ibi bintu vy'ubwenge arakenewe. Jewe umunyeshuri abayi wa mbere muri kw'ishuri wabo arakeneye kuronka ibintu bituma ivy'amaordinateri n'amakinga yo kuja kwishisha nk'amamoto canke imodoka bituma bo bigana babona bati umbaye muri 10 wa mbere sintahuko sindonka n'ibisanzwe oya umuntu atoye arabose exeta akarusha abandi arakeneye kuronka ibintu bidasanzwe kuja mu ishure ryo mu Burundi abantu bajya neza kurusha handi niko navyumvise donc bafise ibibuga kurusha handi bafise amalaboratoire kurusha handi abantu bakamya tujya aye nuko donc ubumenyi abantu bafise ubwenge bakabaho neza ivyo urumva n'amasosiyete abwira mu ruhara n'ama ONG ni leta bamenya ko indero idavuye ngaho idashoboka naho zana makaminuza ari equipe gute ata competition ihari ntibikunda ko education itera imbere ngo competition ituma professeur babaho neza abigisha babaho neza kwera umva warushije abandi wamenyesheje cyane ilfo karonka ibintu vyerekana ko ari excellent competition ituma abanyeshuri bahiganwa umuntu amaze imyaka 15 mu mashure 200 ahiganwa n'abandi asohoka n'abandi yo barusha mu bindi bihugu niyagiye gukora handi hantu urumva aratsinda ibibazo n'ibindi bigaca bikurikira abantu bakuze bahiganwa ntibarondera kuza baracaho vyoroshe baba abantu barinda bazi guhiganwa bazi competition cyarico murabona igituma tudatera imbere rero muri Afrika umutego uri ngaho nta mahera ajamwo abaciye ubwenge mu bintu nta n'umuntu abamenya kubera nta ma competition aba mu bintu ngomba mvuge naho nyene haja nk'amahera make mubonye Uburundi butarashika muri kane mugabona turatwara Coupe du Monde mugabona Congo nuko nyene mugabona Rwanda nuko nyene ikibazo kiri he bijya bintu hamwe kinyo mu Rwanda wo mu Burundi wo muri Congo yohembwa amafaranga atuma gura imodoka n'inzu nziza nk'ivya PDG nk'akarorero nk'ivyo mugwiza atunga hajya nk'ivyo umunyapolitiki hamwe umukinyi akinira Bujumbura muri Vitaro canke muri Interstar canke muri Musongati canke muri Aigle Noir agahembwa miliyoni 10 canke 20 canke 30 z'amarundi ku kwezi akabona ko ashobora kuhindura imodoka ku mwaka canke akagurisha yarasagura shasha ko ashobora kuba kinzo ya etage akayirihira kane yoca itaha ngaha sekafa yotaha ngaha idatashe ngaha bo kwitana muri ya makart de finale ma demi finale byose hakora money talks bijya bihugu mubona ibura gituma bitahayo nta kindi barusha na mahera yo nyene abirimo no ngaha abahinga batahari abahinga bamenye yuko bagiye mu laboratoire leta babona ishobora kuzira bagisha amahiganwa no kubakoresha amantuzeya donke baba bahinga kujya ko mu Bushinwa kuko none umuntu ntiga mu Bushinwa agashika ngaha atamenyekana mugabo bo biganye leta ikacimusha muri laboratoire agaca de kuvura ibihumbi n'ibihumbi kubera imurika kugira ihe umunyapolitike akabaho kujya umu entrepreneur abayeho kujya umugwiza atunga abayeho kujya utwara banki abayeho uwo muntu rero kubera atabipfuza aguma muri aya maformule yiwe n'iterambere rihera rero hanyuma ubonye rero muri kane tudatwaye kane nuko nta mahera arimo ubonye mu by'amakinga abasinga ku makinga atari abarundi ni kubera iki nta mahera abirimo kubera iki hari nk'amahera umuntu ava muri taxi vero akavuga ati ko mfise inguvu reka ngerageze umwaka ndabe ko no wa mbere mu Burundi hanyuma kubera mu Burundi ubaye wa mbere amatarani miliyo canke senkani rero we kandondere aho n'umuryango urashiramwe uburyo tiko ufise amatara uzobo wa mbere ucuteza imbere umuryango uzoronka 100 miliyo 200 miliyo ushe utangura gutera imbere nta investissement muri ivyo bintu nta mahiganwa hanyuma mahiganwa atari nk'amahera ni nk'atabahari mugize muri concours n'aba professeur babahiganwa n'abigisha muri fondamentale bo muri lycée d'excellence babahiganwa donc babahiganwa je nagiye muri CRDB ncasanga barashize ko bati umukozi yarushije abandi kuri no mwaka ninaka bijya bigira kubera iki ahantu abantu batabaho ku mamerite nta terambere rihaba hari umuntu ashaka gufata akarondera umuhinga agashara amubaza ngo ndondera umuntu ameze kuno nta terambere ihaba ahandi baba bafise ahantu ashavuga bati nkene yashimise ba mbere ndaza aho ndababaza na karasema yabo bivanye n'ivyo ngomba gukora hanyuma urumva urusha abandi ubaho neza kurusha abandi iyo ni garanti mu vy'uburyo rero hakena amahiganwa yamaho amaministere yose agatunganya amahiganwa amakampani agatunganya amahiganwa ibihugu bigatunganya amahiganwa kugira ngo abahinga babeho neza hacaboneka abahinga benshi hanyuma iterambere rishoboka bitagenze uko naho uzobona ubutare bwose bwo muri Afrika bw'amabwimbwa n'abanyamahanga igitoro nuko nyene diama nuko nyene amashamba atunganywa n'abanyamahanga kubera iki donc abavyize muri ivyo bihugu nta gaciro bafise nta n'umuntu abazi hari umuntu ava kuvyiga mu mahanga kubera izo competition zitaba agashikira mu nzu agashaka yikorera nko mu burimyi ari umuhinga nko muri physique kandi ivyo bitwara nyene ibintu byose byo kwisi kubera iki nta competition voilà hanyuma nk'ibyo muri mode gutamba gukora impuzu gutambuka kuzitambukira n'ibindi muri muzike bajya basatubina bafizo bari noji ba dramati aha nihe ninde
bakiriku bajya boshaka guteza imbere umuziki n'abandi batazwi bane bajya umwe celebre ninde umwe celebre Mr. Aye Fernando Aye turikumu bajya boteza imbere umuziki hamwe ho bari award ituma uyitsinze ku mwaka aronka 200 millions 300 millions bajya bokora cyane hamwe umuziki vuma tegum nkama company rakora muri entertainment mubonye rero Diamond akomeye ni kubera systeme akoreramwo petete ituma ashara kuzuza ama stade kugira yuzuze nuko bya bintu biri nk'amahera hariya muri kijya gihugu bizana amahera rero mubonye ntuzibaze ngo kubera iki ngo satibingo watabiki niki akorera muri environment iri nk'amahera make nta investment yabishiramo habaye ku mwaka ihiganwa ry'abo muri mu muziki lituma uritsi wa mbere yitsinze aronka 200 millions wa kabiri 150 millions wa gatatu 100 millions wa kane 50 millions umuziki wotera imbere gushika hamwe abantu batamenya n'ikintu byagenda hamwe Primus League wa mbere yitsinze yoronka 1 milliard canke 2 milliards de francs ikipe ya mbere ikaronka 2 milliards hagitsinze Primus League canke arenga donke wocubona Burundi bayo muri butwaye kandi kweriki ni higanwa ririmwe amahera ibijanye nk'ibi by'ama cyclisme ibi by'ama moto ibi byiki ihiganwa ritari nk'amahera menshi kuburyo umusitare muri ryo abantu muri makinga donke ntirizotera imbere bazokama bahiganwa unagiye nko gutwenga ngo negarane guso wawe gusoye ngo kongo ari bwizatunga kubera kuja muri ibyo bintu by'imipira kuja mu by'imiziki kubera iki uja mu bya mode we urasara wewe kubera kuja mu byo kwiruka so yari mugwizatunga mugabo mu Francine niyo saba none ari doga iyo abari mugwizatunga yari kuvanga arahombe none umwana wiwe kandi yagiye kuzana amahera rero kugira ibintu bitera imbere haba amahiganwa arimo amahera kugira igihugu kironka abahinga kirabashira amahiganwa yamaho y'imyaka yose kugira kironke came kize n'ukuntu bari karasa kibaye n'amahera ababaye abambe n'abagena gatatu babeho neza hanyuma kibamana kugira abanyeshuri muri za kaminuza amashuri yisumbuye amenye bati ibi bariko baranyigisha ni nabirusha abandi nzobaho neza kurusha abandi umuntu ntigarondera diplome arondere uwa mbere hanyuma akazi mu rundi akabuze azobaciye ubwenge agiye n'ahandi azoka impressiona azokorayo azane amahera igihugu gitera imbere voilà nk'ubu nk'akarorero tuge turubaka amazu ukora muvyo kubaka mugabo mu Burundi ukeneye umu architect wa mbere ariko te kurusha abandi nta bumenyi kuko nta mahiganwa haba yabo kandi baruzuye ukeneye umuhinga muri sigitire wa mbere umusangahe umuntu akubwira uwazi ariko ahandi usanga barabakarashije pari ibibazo ibintu bakoze n'ibitabo bagiye barandika banditse bose sivyo amahiganwa kandi arimwe amahera umuhinga muri architecture abeshe nuko ari wa mbere mu Burundi aronka ibintu by'agaciro by'iki yandika ibitabo agira ama consultance kubera ari classement hanyuma abandi bifuze kumushikira sivyo wa kabiri wa gatatu abaye bazwi voilà urumva nk'ubu twe dukeneye mu architect wa mbere nitumenya aho tumusanga kubera iki nta mahigano mugabo muri Amerika nivyo ukunda mu Faransa nivyo ukunda muri Australia usanga bazi kuntu abantu barushashaka muri ivyo by'ubushobozi ibi nabiri umurimyi wa mbere mu Burundi uwo mumenya gute nk'ubu ko tuko turatera amavoka tuko turatera nanje mazi ko ndumurimyi ndumurimyi gose naje ngiye ngani zo naje hagiye usanga ni nkuwambesha mu gatatu umenya gute no n'umurimyi wa mbere mu Burundi kugira abandi bamwigane niyo naho bogira classement nta mere usanga arimo byasuka ko umuntu wa mbere mu Burundi bacamo kubita amatongo bakamuhanya amashini arima yagusa kubera ni wa mbere kugira batuma abandi barondera kwa ba kabiri na gatatu gushika barondera kuba bijana ibintu bitera imbere umurimyi ukaba wa mbere mu Burundi classement ituma yorima ikaba nyinshi ari hehe amavoka menshi ari hehe niki kibamuhaye cyo gutuma abandi bavuga ati nanje nze shiki hajya ahantu naho mu myaka 10 mu by'indege mu by'ibikirero ibintu je kugira ntunganye BMBC nigishije n'aba diaspora nibo banyigisha ukuntu hari abatunganya akazi bakambira ati tugize ukubyo reponda kuri ndakurikira rero ibintu niga by'ukuntu mu by'iterambere ukuntu muri Amerika batunganya ibintu muri bijya bihugu Amerika za Canada bijya bihugu bama bakoresha abambere uwa mbere yamazwi no ma company tadugu wa mbere arusha abandi ubuhinga ntavyo kuvangura ngo ndazinanye muri bijya bihugu bakoresha abambere ngo naho buri mwirabure mama ufumari hagufata nabi mugabo uciye ubwenge ni wowe utwara ivyo bintu rero ngaha turakeneye kugira amakarase matuma abambere babaho neza mu domaine atandukanye
navuze ko ari amabanki nayibonyemo ngaha nanje muri BMBC zobipanga neza ku buryo abambere barusha abandi gukora neza, badakora n'imyavyi, bagira ubushakashatsi, barinda bakora batidoga, baciye ubwenge, babaho neza kurusha abandi. Kuko urumva biraboneka ko ari byo bintu bituma umuntu yitanga kurusha uko bavuga ko kurengana n'imbibe umuntu yari yifiseko. Rero kugira ngo dutere imbere muri Afrika, maze igihe mubimbaza nababwiye by'amahinguro ukuntu bigenda, narababwiye ibyo butare ukuntu bigenda, narababwiye iby'inyubako, byose narababwiye ukuntu bigenda. Kugira dutera imbere bisaba yuko umatimatisiye wa mbere, umufizisiye wa mbere, umuhinga muri resistance des matériaux wa mbere mu gihugu, umuhinga muri robotique, umuhinga muri génie maritime, umushimiste ari mu ba mbere, umuelectromécanicien wa mbere, n'umuelectronicien wa mbere, n'umuhinga muri informatique, n'umuarchitecte wa mbere, n'umuengineer wa mbere, n'uwo muri po HOC wa mbere, n'uwa kabiri, n'uwa gatatu, n'uwa kane, n'uwo muri voie ferrée, n'umuhinga muri sport yiruka cyane muri mu by'amakinga, mu by'amamoto, mu bya culture nk'akarakora ibya mode, musique, umugitariste wa mbere, umuhinga mu by'umurimyi wa mbere arima neza nk'uko leta ibishaka, umuhinga mu byo korora wa mbere yorora ingurube canke yorora impene canke yorora inka asomvye abandi afatiye ku byo leta ibishaka, umuhinga mu byo kugiza uburaro nk'ibidukora twige muri BMBC, umuhinga mu bya transport canke mu bya aviation. Abo bantu bifoke babaho neza hamwe bategera bifuza ukuntu umugwiza atunga abayeho canke ukuntu umunyepolitike abayeho, hamwe abona ko atashabariye. Burya muri Amerika abahinga muri ibi ntusanga banifuza kuba urugero rw'abanyepolitike canke ubw'aba-entrepreneur canke ubw'abatwara amabanki canke ubw'abadogiteri canke iki. Usanga abantu systeme zaho zibahama ubushimwe n'amahera yo kubashigikira atuma batifuza abo bandi bantu. Umva ko rero intuzeya intera ikiri ndende. Bijya byose bibazo mubona muri Afrika, ibihugu bifise ibitoro bitimba ngo bishobore, ibihugu bifise amadiyama bitimba ngo bishobore, bidahingura, bifise amashamba bidahingura n'intebe, ibihugu bifise za nikere nk'aha iwacu bifise n'iki. Ikibazo kiri hehe? Abahinga b'ivyo bintu bavyize usanga batarazwi kandi bahari, aho bazi naho gasanga babona umenga ntibafashwe neza, sivyo? Systeme ntiziko bitwara. Naho rero mubona ibihugu biri nk'ibitoro bifise n'intambara, bifise n'ubukene. Nuko rero iterambere shingiye ku bahinga. Je muri BMBC zogerageza imyaka nk'ibiri abahinga dufise bazebe barusha abatara abahinga gose kubaho neza. Murakoze. Nivyo rero iryo niryo banga rituma n'amasosiyete atera imbere. Twimvire ko mwumvise ibitandukanye bituma Afrika idatera imbere uko ivyifuza. Turabonye ko aharonderererwa umuti siho uburi. Mu vy'ukuri umuti ushingiye ku bahinga ibihugu biba bifise. Abo bahinga bakwiye gufatwa neza, bakigishwa neza, bagategwa intege, bagategurirwa amahiganwa, hanyuma igihugu kigafatira imigambi yaco ku bantu barusha ubwenge abandi, kuko aribo usanga barusha abandi ubushobozi bwo kurondera ayo maheri y'abari. Twibaza ko mwashimye kino kiganiro. Tuzobandanya tubashikiriza ibindi vyiyumviro tubisangire twikoze kuri bano bahinga. Turabasezeye naho ubutaha. Bantu mutaritura BMBC Group muriko murahomba. BMBC Group nishira hamwe rutura yubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu bihumbi 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane hafi uburari igihumbi. Umve tubaho BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usanga mw'amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayari karaduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'aba diaspora. BMBC Group ifise amatongo kwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma ntazuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu ushobora kuriha cash canke bukebuke canke kwidanira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igacishiramwo vyangombwa vyose ukinjira umenga utashe muhira.
BMBC Group yarazize kuzera inze umva kabirya kayo yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egera BMBC Group ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu y'akaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.